No yog peb los yuav nqaij na. Yuav nqaij coj mus noj. No yog ib lub taj laj, ob niam txiv Hmoob tuaj muag nqaij nyob rau thaj tsam tom Thaj Ngoj. Hnab tom no them los? Peb los yuav nqaij npuas na. Laib lub. Laib na, hnub no koj tuaj yuav cov nqaij npuas Hmoob na. Cov nqaij npuas Hmoob no, cov no yog nqaij npuas Hmoob, nqaij npuas lawv npua ntsuab no yom, dub npua ntsuab na, ib lauj 70 phav na. Hnav tiag tiag, mus hmo diam na. Dab tsi ne, tais dab tsi ne, yuav kuv noj thiab na. Hnub no peb mam tau khoom haus ntau. Qhov twg los qhov hnyav ncawv li koj ces kawg lom zem. Peb kawg lom zem. Koj yuav zaub yuav nqaij yuav txiv hmab txiv ntoo tib si. Hnyav ncawv hnyav ncawv no ces yeej kawg. Coj mus tso sab hauv os. Ib pliag cia tawm roj tuaj ne. Hnub no peb mus yos ib hnub ces tau pawg lug li no. Peb muaj ib txhia coj mus pub Hmoob tas lawm sawv cov no. Peb mus taj laj los, los xa nkauj nkawd los tsev. Tab tom los tsev. Dab tsi? No dab tsi? Hnub no nkauj Nuj peb mus miv ib hnub na, peb muab rau lawv tag ces tsav xeem ces peb nqa los. Kuv ob lub no. Ces ntshe twb tsis muaj ib co zoo noj li thiab na. Ua tsaug ntau ntau. Pob no yog zaub na. Zaub thiab txiv tsawb thiab dib thiab. Nqa tsis tas mas nqa rau ne. Nqaij thiab, muaj nqaij muaj txhij muaj txhua, muaj qhiav thiab muaj txiv tsawb thiab. Cov no yog nkawd lub tsev. Saib nej puas tuaj, tuaj no ces tuaj peb noj nqaij khi os. Ib tug hais tas ib tug mas hais mas. Tsis txhob hais li no xwb ntag ho. Nyob ntawm qhov khoom no mas hais yog hais na. Ok. Ib ob peb. Ces zoo siab na, hnub no ces peb nrog niam laus mus ncig ncig, hnub no los ces laus yuav tau cov khoom ntau heev rau peb na. Ces ib leeg ib qho noj ib leeg ib pluag hmo xwb. Zaub los ntau, khoom khoom no txhij txhua li os. Ua tsaug ntau ntau na, nej sawv daws ho raws saib niam laus tus YouTube thiab. Tom ntej no peb tseem mus thaij ub thaij no ntau ntau tso rau nej sawv daws tau saib na. Ua tsaug neb na. Hnub no mas neb nrog kuv mas mus sab tshaj plaws li os. Hnub no peb mus ib hnub tab tom los lom zem xwb. Ua tsaug rau neb lub sij hawm ib hnub no mog. Tus pom phiab ko muab tsawg lus na? Peb los yuav ntses. Peb los yuav ntses ntawm tab laj tsib rau, tab laj tsib rau, ntses mab txaj tiag tiag os. Pas phiab ne, pas phiab thiab pas paj no ces zoo noj dua yog nej yuav na. Laij xoom lus. Tus dees dees li, tus ni, laij pom. Tus ni na, tus dees dees li na. Tsis cab. 75. Koj phum cov ne, laij qhaub kas ne. Mi nab kob txhais pom. Txog pas dej tauv ces tau yuav ntses. Peb tsis muaj lub rau nab kob tso ces peb yuav lub thawv no rau kom nws tsis yuav yom. Ub, pas dej kuv diam rau saum ho yus pais loj yog. Tsis cab. Tsis cab. Khoob caub de. Meem ywm qhov. Nyob Hmoob ua nyuag nphau mas au taj loj ces los xwb tus cim na, mas au thiab hauv av kej. Cas nej tsis paub pav na, nej pav ko tsis nyob ne. Nej pav ko tsis nyob. Hab mej qhab mas hab, mus xaa mas lawm. No yog lub taj laj nyob Moos Zaub no nyob rau tsib rau. Peb tuaj ncig. Lub sij hawm no tsaus ntuj ces neeg tsis tau tuaj heev. No neb yuav siv los? Noj ces yuav xwb mas.